person you're trying to reach is not available at the moment. Hala re phone le timone le la ngwana. Le timone la ngwana. Kore ya no motho tsantsa tsamaya tshameka mo China. Ka ra ka se recover mo a ka se recover. Mo China man. Serious. Una le mo plan wena. Ha ke na yona mara se mo China. Ko motho tsantsa tsamaya no a lo ka di mari twa mo boniriti. How? And then? Okay. Ha o malume. Wa o sa bua gore wa tla ka be re go Okay, gospel style mo ntlo. Man maruna. Ya. O no mo isabe. Wena o ka ikutlwang fela fa motho wa moagisane a go bontsha matlakala le gore a diragala mo social media a gata ka Spanish sa sedibeng. Hey, a seng wena bona se la stone on the bluff. How? Le dira se dibele gata ke lo kwena o na ma jwa le bo para o tsa itse maina ona. Hana na mo la nka be le gore go na le ntate mo ntlong o mitsang papa. Marona! Wa re rasetsa busa ka re a wa rasa o rasa ka mo wa rasa. Tswa mo tseleng, Marona tswa mo. ha yo mo. How? Marona, o go kae? Marona! Okay, Marona. Marona go di sa ba se. Tsa ho dira tani diga. La go nkisa ko. Never. Nanga suisi bo di sa ba se o ka mpa so di bone. How bona mama nna ke nagana gore malume o right. Bona maruna go na le motho tlamile a boelene. Ena rona re se ka re bua le ena re motulisa fatshe. O tla kisa ke nna. Ya no ke tla lisa. Okay, hurry. O sa tswe metseng a re tsamaya man. He batho. Tswe mama. No. Ay, no. Get right, baby. Get right. No. Lalela. Ngibona later phela ngithi. Bonko? Okay, sha. Bonko! Hey! Yebona. Caba ukuthi uyaphi? Ima, uyaphi? Qoba saphi? Kisa ucisha umlilo nje ma. Asikhuluma ngalonto. Hawu ma, ufuna amaqhubeka abantu baloko ehudula igama lami langaphandle. Hayi bona ngane. Yini inkinga yakho? Ngithi kukhona le kick oyitholayo mabe ukugcwala kuma tabloid, ukugcwala ku social media. Akawuhlale phansi mntanami. Akawuzinze. Uyangizwa? Do something, keep it busy. Unitha ama jets angazi kwenzeni kodwa enza something. Uyandashenda ukuthi uMarona uyangiziba njengamanje. Ukuziba ngoba udakiwe. Uzoba sober bese yakuphendula. Ngina ndabani mina ma? Ukuthi ushintsha amafoni or what? Ngoba uyazazi izono zakhe. Ngeke ngimiyeke mina. Sebenzisa ingqondo. Yes, ngakufundisa ukusebenzisa ingqondo yakho. Sengikhuluma ngokwanele ngicabanga ngokwanele. Hayi wena man. Bonko!